Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oke. Ini pertama solobe. Ulangi tadi. Ulangi tadi. Supaya bottingnge semangat, kedua mempelai semangat, yang ceramah semangat, kita semua semangat. Nah, massabari wedding nonno barakkai. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, termasuk mah. Dia pada sana orang. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba, wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala Rasul, an-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnah, falaysa minni. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para hadirin, dan terkhusus kepada kedua mempelai yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernikahan merupakan jalan satu atau salah satu untuk menyempurnakan iman seseorang. Jadi, iyatu bottingnge, iyapa nasukku seddie rupa tau, dikatakan sempurna imannya seseorang apabila ia telah menunaikan satu kewajiban atau sunnah Rasulnya, yaitu pernikahan. An-nikahu sunnati, kata Nabi. Pernikahan itu adalah sunnahku. Faman raghiba min sunnah, barang siapa yang menghindari sunnahku, nassakkarangi sunnahna Nabitta, tie botting, mungkin karena galau, ipeddiri atinna cani botting, ya, juga tu makkukkue. GDA, galau tingkat dewa, cani botting, susah move on, ya. Cani botting, aga naseng Nabitta, "Faman raghiba min sunnah, falaisa minni," maka dia bukan bagian dari kami. Nassakkaraki Nabitta. Akan tetapi, aja to kinengka paksa keadaangnge. Melo botting nasaba masirimi yaseng nasale beca. Makna, lo na botting bapak, ambo, lo na botting. Magai masirika. Saya selalu dijadikan bahan-bahan ejekan, bahan bulian anggota, nasaka nasale beca. Nah, ingat pesan agama, nikahi wanita itu jangan karena terpaksa, jangan karena nafsu, tapi karena Allah Ta'ala, karena kita menjalankan amanah Allah. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pernikahan dijalani oleh dua insan, dua rupa tau, tentu engka visi misinna. Mereka memiliki visi dan misi. Mereka ingin membangun keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Pada mana visitta, pada mana misitta? De'gaga tau melo botting, melo hidup menderita, melo manenni hidup manyameng-nyameng. Nah, untuk memperoleh keluarga sakinah mawaddah warahmah inilah yang perlu kita cari, yang perlu kita tuntuni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yacceri Nabitta. Bagaimana kehidupan keluarga Nabi bersama dengan istrinya? Bagaimana cara istri Nabi? Bagaimana cara Nabi memelihara istrinya, memperhatikan istrinya? Supaya magai weddingngi mancaji keluargata sakinah mawaddah warahmah. Nah, apa itu sakinah mawaddah warahmah? Yang namanya sakinah mawaddah warahmah nasengnge ogie, narekko botting paru mopi, pura mani kape nasaka botting paru, termasuk to mabbicarai. Iyaro makessing maneng mopa. Manreki sibawaki beneta, jokkaki sikandeki beneta. Poncona ada pappada ampello'e na lise'na. Selalu nempel ke mana? Jokka ki pasa e engka toi menrungi beneta, "Sayang, jatuh ki, hati-hati ki, nanti lecet kakita." Botting baru. Monro 20 tahun, 10 tahun, umur pernikahan mereka sudah masuki 10 tahun, 20 tahun. "Bapak, mau ke mana?" "Mau ka ke mall." "Ikut." Kacicci tu. Magai? Karena sudah ada perubahan. Sudah perubahan. Jadi naseng to riolota, narekko baru mopi, gunai matamu. Narekko baru mopi, pakkegunai matamu, gunakanlah matamu. Kenapa mata? Lihat kecantikan istri kita. Lihat bagaimana cara istri kita menyayangi kita. Lihat cara suami kita perhatian sama kita. Tapi narekko engka anak, ternyata kita. Kalau sudah memiliki keturunan, umur pernikahan sudah 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, yang kita harapkan adalah kasih sayang. Kita sih, yengngerangi bagaimana cara istri kita peduli dengan kita. Wih, bangun tengah malam, bangun pagi-pagi, matinro mopi di buranewe, engka ni kopi elinna. Yengngerang manengngi ro, yengngerang manengngi. Wih, jasa-jasana beneta. Kita ingat jasa istri kita. Taniasi kecantikan ini, tamaga, nasaba kecantikan itu sifatnya tidak permanen. Coba ibu-ibu nanti kalau pulang ke rumah, bapak-bapak, ambil foto akta nikahnya, paddeppe ku camingnge si baru patta makkukkue, tatanga, pada mopa kette'na. Nih. Hari ini dengan 15 tahun yang lalu atau 30 tahun yang lalu, waktu kita masih berumur 17 tahun, 20 tahun, sudah pasti beda ni tappata makkukkue. Riolo romai muka kita pada saat pengantin baru mungkin ya nasengnge tawe alusu, kencang. Tapi makkukkue pada yang kalau mabbettue. Kenapa? Kecantikan itu sifatnya tidak permanen, Bu, Pak. Riolo cawaki ada lesung pipi waktu masih muda, lesung pipi. Iya. Sisana makkukkue umur 50, 40 tahun, tania lesung pipi, cakkeppo ni. Gumetti ni pi. Karena perubahan. Makanya kecantikan itu, keindahan itu hanya ada pada masa pengantin baru. Pengantin baru. Matu ko maccocani umurna bottingnge, aja taherang makkeda maga di bapakna mannoko-noko, maga di emma'na tuli mattamussu mani, tidak pernah senyum lagi. Ya, sekarang kita perhatikan cara kasih sayang mereka itu kepada kita, baik pihak wanita maupun laki-laki. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Yang kedua, untuk memperoleh yang namanya sakinah mawaddah, saya ini seorang istri, saya ini seorang suami. Apa sih kewajiban seorang suami terhadap istri? Perlu iseng. Coba kita buka surah An-Nisa, surah keempat, juz kelima, Wal Muhsanatu, halaman 84, ayat 34. Ada naseng Puang Allah Ta'ala paling kiri atas, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Laki-laki itu adalah pemimpin, pallapi aroi. Dia adalah keamanan, tukang aman, petugas keamanan naseng tauwe. Iya. Untuk niga? Seorang istri, wanita, pemimpin terhadap istrinya. Itu namanya makkukkue. Zaman edan, zaman modern, suami takut istri, susis. Metola ada ko benena. Makkeda benena, "Jangan pergi we kasi, pada kalapungi kura-kura tamu lu nanti cangkoro." Kong kaburane makkule sulleng wajuna daster. Tana pada ye, tana daster ye, juga ye. Perempuan itu tempatnya di bawah, bukan di atas. Laki-laki di atas, perempuan di bawah. Ini kata Al-Quran. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Kemudian yang kedua, laki-laki harus tahu posisinya di mana. Laki-laki pemimpin, maka dia harus menjadi orang yang bisa diteladani oleh seorang istri. Napaguruni benena masalah agama, kewajiban itu. Botting parue, botting kadaluarsa, ya, diperhatikan. Seorang suami kewajibannya itu ialah mengajarkan ilmu agama kepada istrinya. "Ustaz, saya seorang suami, Ustaz, tapi tidak tahu ka kodong mengaji." Pak mega tu tau lancar bahasa anjing na marekka koranna. Kuburane. Ko makkunrai lancar togena, marekka akoranna. Ko mattoge wi siddi utu cappu, 10 bali bola mate. Tapi suruh mengaji Al-Fatihah, marakka-rakka. "Ustaz, bagaimana saya ini? Saya seorang suami, saya nggak tahu masalah agama, saya bukan ustaz." Solusi di mana-mana. Ipagurui, ipattama beneta majelis taklim. Engka kajian-kajian adat, ceramah di masjid dekat rumah kita atau di kantor kita, panggil istri kita, kita belajar bareng-bareng. Yuli, iyaro jokka. Ayo, Bu, kita kajian di sana. Diperhatikan nih. Yang kedua, diperhatikan istri kita, ilmu tadi. Yang kedua, anrena. Makan dan minumnya istri kita harus diperhatikan. Karena narekko mateni matu, suami pertama-tama dimintai pertanggungjawabannya oleh Allah. Semasa hidup, bagaimana engkau mendapatkan rezeki untuk istrimu, halal atau haram? Maka diharap puang, ai, tama neraka yo, ilonri-lonri ki yo, bianda. Halal apa puang? Aman. Coba kita buka surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah, juz kedua, paling kanan bawah, ayat 168, halaman 25. Aga napedakki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan thayyiban, wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Wahai sekalian manusia, kulu mimma fil ard, makanlah yang ada di bumi, bettuanna ada dalle, rezeki. Halalan thayyiban, halal lagi baik. Maksudnya halal, thayyiban, baik menurut kita. Yang mana? Engka tau manre bembe, makan kambing, ada yang tidak makan kambing, padahal kambing halal. Kenapa tidak makan kambing? Karena tinggi kolesterolnya. Aja tanrei. Mentang-mentang beneta matanre kolesterolna, ditare-tare bembe, atau beneta la buraneta matanre kolesterolna, tapalenangi bembe, de nanre. Yang halal. Halalan thayyiba. Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Dan janganlah engkau mengikuti langkah-langkah syaitan. Yang mana langkah-langkah syaitan? Korupsi, langkah-langkah syaitan. Berdusta, langkah-langkah syaitan. Membohongi istri, langkah-langkah syaitan. Sebaliknya, istri suka berdusta kepada laki-laki suaminya, langkah-langkah syaitan, hindari semua. Mega ladde tu. Bu, izin dulu ya, Bu, saya mau pergi kantor, umpamanya. Lekoi, naliwa kantor e. Loka jokka massempajang, Bu, saya mau ke masjid. Tapi makessing pate-pate gaumana. Lekoi maronda. Siseng mi mita beneta mabelle, Pak. Dena nalekki isi monri. Nasengnge ogi e, siseng mi tu jambang ko wiring lalengnge, idi tuttu naseng tau. Ko engka sitai, "Yanu si, yanu si." Engka si majemmu, "Yanu si." Begitu. Jadi usahakan jujur. Ipenre kadale. Yang kedua, yang ketiga, perhatikan pakaian, perhatikan penampilan istri kita. Pakaianna. Jangan sampai pakaian istri kita, dena kasi na cocok, momponi posina, ko napake ro waju e, de mopa ilengi waju. Dilengi kain, kita belikan kain tingginya istri kita umpamanya 130 sentimeter, dilengi kain 10 sentimeter, oh, naga. Mebbu matu wali pappada India. Nagettangi nonno, kape yase. De nagettangi mompo posina. Madosa ki tu, madosa ki. Diperhatikan. Yang keempat diperhatikan, perhatikan HP-nya. Ini kan ada. Makan, pakaian, HP. Sang suami wajib memperhatikan HP istrinya. Kenapa HP? Itu HP setan. Setan di mana-mana. Ko maccaki pakei. Iya. Aku de isseng pakei ya. Ya toh. Aku maccaki pakei itu bagus. Tapi makkeda dipakai anu salah, ya itu bahaya. Banyak keluarga di luar sana hancur kehidupan keluarganya gara-gara HP. Banyak keluarga, baik selebriti atau tennia, hancur keluarga massarang gara-gara medsos, Facebook, WhatsApp, aga pi, Instagram, Twitter, kemana nih? Carana pura cemme, de najilbab, anu selfie, selfie guys, baru mandi guys, massa podda guys, engka mana nih? Malupu benena guys, malupu lakkainna. Jadi selfie de nanre burane. Iya mitu meloki botting di burane, apa meloki perhatikan, aku selfie-selfie mau mi aktif, aga ya botting. Bagaimana, Pak? Sepakat? Bukan sepakat, Pak, kita. Makku itu jam 11 siang masih aktif di Facebook, masih aktif, mau Mappammula iyaro bisunna lettu wettai ajena raganna ko napoto maneng. Ini baru mandi, baru bangun, baru ini. Ini lakkainna kasi malupu laweng-laweseng. Mana, mana ko nasejjena jareng bapak tu dulu belum pi ni sukses apponya fotoku e. Ingat, Bu, botting baru e, ingat. Mengunggah gambar di medsos dengan membuka hijab itu dosanya luar biasa. Dosanya luar biasa. Tania karang, bukan ustaz yang bilang, tapi Puang Allah Ta'ala sendiri. Sudah mandi, kelihatan aurat, rambut kelihatan, mompo toni katombena, engka utuna madada-dada, masuk selfie, diupload ke Facebook e, berapa yang like, share, selama ada foto tadi Facebook, selama itu pun dosa mengalir kepada kita. Buru buku-bukutta, hancur tulang belulang kita dimakan tanah, tette runtu dosa e magai, engka mopi fotota ko Facebook e. Jadi yang pernah mengupload foto aja terus jelli-jelli, ya besok ki mata hapus maneng. Ini terjadi iko, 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 pada-pada ki. Jangan terjadi. Yang selanjutnya, istri wajib juga memeriksa HP suaminya. Makanya waktu ku botting biasa apa, aga pesanan dari gurutta. Langsung ganti foto profilmu di HP, pasang foto istrimu. Tujuannya apa, Bu? Tujuannya nanti kalau kau keluar kota, pas buka HP-mu, benemu langsung mita. Jadi matu jadi, ko bajani atau matu ko wenni langsung, aja na fotota tapasang, fotona lakkaitta. Aja na fotona makkunrai, fotona beneta. Masuki majjama di kantor, yukka HP-ta. Ih, bene cantikku e, engka he, bene penya-penyaku e, engka he, bene ceddu-cedduku e. Langsung ada. Yukka, ih, kasi, engka ni lakkaiku e. Makessing. Tapi aku yukka HP-ta, tania fotona beneta, tania fotona lakkaitta, apa ingerang? Tidak ingerang. Itu pelajaran. Dan untuk perempuan, itu minta bicara CDP. Untuk perempuan tadi kewajiban laki-laki, sekarang perempuan. Perempuan, kewajiban kita ialah aktif selama suami kita masih aktif. Artinya apa? Kita selalu standby. Karena perempuan itu ibarat wadah, tempat. Laki-laki ibarat keran. Narekko makessing attaro-tarongnge, makessing larinna waiye, insya Allah air akan penuh. Tapi narekko sebboi, namuni maka lessina wai lari yase, de nulle penno tempat-tempatna, mage bocor ki pantatna. Maka dari itu, perempuan pandai-pandailah mengatur perekonomian keluarga. Pendapatan 100.000 umpama, maka janganlah pengeluaran 300. Magai, itu lagi solusi. Pak, itu tetangga pun lagi baju, kita ini kujuta kudungi. Tetanggata pendapatan 500, suamita berapa pendapatannya? Pak, itu yang tetanggata ini lagi umroh, kita nggak pernah umroh. Tetanggata dia kaya, bagaimana suami kita? Iyana yasengnge makkunrai korban promosi iklan e. Mita ko televisi mabbalu bedda, "Pak, macantik naseng pemain Cinta Suci, wih, cantik, Pak, ana pake." Makanya, Bu, saya sarankan kurangi nonton film India. Kurangi. Indonesia tomatoanna napoji film India, anak dara napoji film Korea. Laku memang bedda e. Kurangi nonton film India, banyak sekali dampaknya. Mana melo mana pada India? Mau mana ceri India, padahal tampaknya salah di India. Mega ladde korban. Menre dalle'na bali bolana, alena menre tensinna. Kenapa? Beda ekonomitta. Beda ekonomitta. Bali bolata, de pernah leppe cicil wajunna, melli si waju. Kenapa kan kita ngurus semua urusannya orang? Tenang ini, tenang. Narekko melli oto bali bolata, idi melliki kompa. Tujuanna aga? Mabbettu otona bali bolata, wedding inreng kompata. Loki jokka pasae, inreng otona. Bagus. Ustaz, tetanggaku beli motor. Aja tamasessa, nggak usah gelisah. Yang kita beli helm, nggak usah beli motor. Tujuanna aga? Matu lo jokka pasae bali bolata, kosong seda limonri. Mbak, mau ke mana, Bu? Mau ke mana? Mau ke pasar. Pacceka kasi engka helm ko bolae. Jaji. Daripada sibenci-benci gara-gara dalle, makkunrai na yasengnge lampe bulu mata, dalle kunru. Yaseng lampe bulu mata, dalle kunru. Yang kedua, perempuan, pandai-pandailah memelihara diri kita. Engka to tu je makkunrai ni sekkara alena, itu ga kue, kue Jepang, kue kato. Wenniwi mabbocampa bonyo. Tangassoi mabbaula mannike bonyo. Akko melo matinro, napake bedda bolong. Tau bolong, pake bedda bolong. Tama kamarae, napake lampue. Giling lakkena makkeda, "Aga tu?" Setang gaga. Ko bolong, pake bedda bolong. Perintah agama, narekko engka buraneta, apabila suami kita hendak pulang ke rumah, maka gunakanlah pakaian Anda yang sebaik-baik mungkin. Bukan yang semahal mungkin, sebaik-baik mungkin. Ipake pakeatta makessingnge, iye barue, aja na tabbale, jokkapi bottingnge, jokkapi pengajian, makkaresa nappi pake wajue. Ako dijempu buraneta ko bolae, daster bonyo-bonyo, pitu patteppanna. Iko cawa makessing metta, tidak ada masalah dari kantor sampai di rumah full dengan masalah. Tu matekkongi mana pole maggalu, menre si bola mita si talempau tangasu. Itu perlu perhatikan, jadi ini terpakassingi. Iyampe limanna buraneta, bagaimana pekerjaan, Pak, bagaimana penghasilan, Pak, maga matu galungnge, deto gana kabu, makessing. Makkedai maneng makkurai pengelli, hari ini barang kita kurang laku, sabar, Pak, namanya rezeki itu sudah diatur sama Allah. Mata namanya maburane. Lettu pole siaga turun tu bapakna. Ai, tellu bawa ke setarala. Mako meje iko burane mau kuttu ko mau kurang dallemu amala botting Muhammad e. Kongka makkunrai makkuye ganti. Maneng alade. Makurang dalle makkuangnge. Kurang dalle. Dan yang terakhir, jaga mata, kepala, hidung, telinga. Jadi mana? Jadi mempelai wanita kewajiban satu. Jaga matatta, aja kamata-mata. Jaga doccilitta, jangan gampang terprovokasi dengan gosip-gosip tetangga. Oh ya no, engka lakkai mukoro sigande ya, jangan langsung percaya. Tapi telusuri dulu. Mega tau masola keluarganya, hancur keluarganya hanya karena gosip tetangga. Gosip tetangga. Yang ketiga, jaga hidungnya, iparfum-parfungi ala lewe narekko meloki sibawa buranewe. Aja na mabbolang bace bonyo, mabbau panning. Akko napoji buraneta memmo parfungnge, parfung aga tapoji, Deng? Pak, kita sukanya parfum merek apa? Casablanca umpamanya. Beli Casablanca, mau tidur malam langsung pakai, semprot. Wangi. Iya tosi, parfum iya mane napake, makebbongnge, mawale, kamanengngi. Dia matinro buraneta, mesti o televisi matinro. Tidak tenang, tidak tenang. Sebagai penutup, kedua mempelai ini merupakan pemain baru. Sengitai pemain baru, butuh masukan, butuh saran, tawerengngi, tapaggurungengngi yang sesuai dengan agama. Idi botting barue, pandai-pandailah belajar kepada yang tua. Nasaba iya tu esangngi keluarga, pernikahan, ahli benengnge, tidak segampang membalikkan telapak tangan. Masih salah deh. Kalau kemarin masalah cuma satu, narekko puraki botting genne tellu masalah. Tapi pahalanya luar biasa, luar biasa. Jadi kepada kedua mempelai, pandai-pandailah mendengarkan siraman rohani baik dari keluarga maupun tetangga yang sesuai dengan perintah agama. Nasaba memperoleh keluarga sakinah mawaddah warahmah itu bukan dari banyaknya harta, tingginya jabatan, pangkat, tahta, tapi bagaimana cara kedua mempelai itu pandai mengatur dan mengetahui posisi mereka masing-masing dalam keluarganya. Untuk memperoleh keturunan yang soleh dan soleha, Bismillahirrahmanirrahim. Niat dalam hati, "Ya Allah, jadikanlah usaha saya dengan istri saya pada saat ini menjadi anak yang soleh atau soleha." Aja langsung madderre bawammi, messu matu, de gaga Muhammad, isuro melli sampo sabung, melli. Iko cara wettu ni, de gaga parengngerang. Melli sampo na lettu sabung. Isuro massikola, de lettu sikolana. Jalangi motoro pake massikola, naliwa sikolana. Wettu namo pa yebbu sala-sala. Yang kedua, pandai-pandailah membersihkan diri setelah ijama darae. Ya, biasa tu kan anak bebe bolona 11, elona aga. Aja tanokoi, ita emma'na. Emma'na itu wettunna maddare napakessing alena. Dia paccingiwi. Napi maka tello ta paccingi pennemu narekko pura ko manremo. Karena anak itu mengikut dari kedua orang tuanya. Fitrah. Bapak-bapak yang ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita menutup acara kita, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga acara kita pada siang yang penuh berkah ini diberkahi oleh Allah, dirahmati oleh Allah, dan kita doakan semoga kedua mempelai ini dikaruniai keturunan yang soleh dan solehah, berbakti kepada keluarga, kedua orang tua, dan bangsa, begitupun dan negaranya. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وأولادنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من الصالحين والصالحات. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.